Estiliza y mantén fresco tu hogar con el mismo producto. Te hablo del plafón ventilador Double Line Black, que cuenta con hasta 6 potencias de ventilación, con rotación horario para mantener fresco el ambiente en verano y rotación antihorario para distribuir el aire en invierno. Y cuenta con un estilo único que embellecerá el interior de tu hogar. Y con la ayuda de su control podrás regular la potencia de iluminación y la temperatura de color para darte un mayor confort y evitar la fatiga visual. También podrás optar por el modo nocturno si estás a punto de dormir o ver una película dentro de tu hogar. Cuenta con 3 modos de iluminación: luz cálida, neutra y fría, lo que ayudará a adaptarse a cualquier espacio dentro de tu hogar. Ilumina con estilo y confort. Ilumina con Illuma.